Abazaire aba nibagira ngu ekirikubashaasha munonga ngu n'okushanga ngu abashomesa nibakyerererwa kandi obwo gavumenti erikukora kyona ekirikubaasika okureeba ngu buri kimwe omu ishomero eri kiriho. Ekyatuma nitukyera turikukora research egi nanga shi eki turikweta nka patrol kureeba n'enki ekirikugyenda omu maisho nanga n'enki ekirikugwisa eishomero nanga ekirikutuha failure N'enki na muno munonga nk'omwaka oguhweire. Omwaka oguhweire tukatuura nitusituragoringa, twasituragoringa, twasituragoringa turikwenda ngu abaana baitu bakaabaasa kupafominga kurungi, tikirabaireho. Master ashemereire kuba ari omu ishomero by 8 by by 8 so waaba naija twija aha ishomero shaaha ibiri nakinga eyi eyi gate. Ekyatuma nagikinga n'omwebazo nyijire hanuya nshangire abaana baingi bari omu mihanda ba teachers ndikuza kugamba ba teachers ziri zangye eshaaha ibiri no teachers bariyo nibaija ogwo nigwo muze ogu tutakahenda nkahe omu ishomero omu. Bamwe omu bashomesa abaagarizibwayo haaba harimu Caroline Kekimuri orikushomesa ekibiina kya kana, Lydia Turyabensi orikushomesa ekibiina kya kashatu na Annet Kamusiime orikushomesa ekibiina kya kataano hamwe n'abaana 206 boona baija eshaaha zaarengire. Ahabw'enki master aine qualification zirikushushana n'orw'omu omu private school kwonka master arikwegyesa abaana ba private school bakahika aba government bakagwa. Ekindi ba master baingi tibaine baana hanuya omuri eri ishomero nibagyenda baimuka omu kasheeshe shaaha 12 batware abandi abaana baabo omu mashomero ga private. Reero oreebe benda ngu baije eshaaha ishatu, ibiri zaarengiremu baije kwegyesa ki ki kugwisa bitu. So. Twahikaho omu ofiisi ya mukuru w'eishomero Charity Tibahitana okureeba yaaba yahikire omu ishomero eri kandi twashanga yahikire omu ofiisi ye ahu yaasiimire abazaire ahabw'okwekwatsiramu. Ahabw'okuba obu abashomesa barikwija bashanga abaana batakahikireho bashemereire kuba nibabeegyesa. Oshange abashomesa baijwireho kwonka abaana batariho. Mbwenu nituza kusiimura embaju zoona kugira ngu habeho entunguuka y'eishomero. Abazaire eki baakora, abeebembezi yaaba bari abeebembezi bari aha bukiiko bw'eishomero bahikire, kwonka kyamanyisa ngu oku naareeba abaana baba bakyerereirwe na ba masita bakyerereirwe. So kyamanyisa ngu abazaire n'obu bamwe barikukoramu omurimo, hariho abandi abatafiireyo especially abo abu abaana baabo baaba bakyerereirwe. Bwengye Moses ori omurambuzi w'amashomero ahabwa Kabale naagira ngu abashomesakazi bashatu abaakwatwa nibaza kuhandiika amabaruha g'okwesaasiza kandi aba nibaza kubuganaho n'akakiiko k'emicwe kureeba ngu tibaagaruka kukyerererwa. N'omurimo gwa heedimasita okukora fayiro zaabo akareeba oku baraguma bararipotinga akaba baaguma barakyerererwa akaba bakakora apology ninga barahandiika ekyatuma barakyerererwa kwonka za apology zakanya head teacher arabaforwardinga twineho disciplinary procedures nabo turaza kuba nka DO arabahandiikira warning ninga head teacher nawe arabahandiikira warning letter then kubaragumizemu n'okugumizamu kubata mu disciplinary committee. Eishomero eri tiriratungire mwana n'omwe omu idaara ry'okubanza omu bigyezo by'enkumiibiri na munaana n'obu riraabe riine kyona ekirikwetengyesa. Ekintu eki abazaire barahiire kukora aha bashomesa barikukora binkwatiire ki omu ishomero ryabo eri gavumenti yaabahaire. Gashakwa Huzia Tusaasire.